Adissiatz, vos presenti Timeo, alias Biblion. A 15 ans, es afogat al jòc vidèo, aima fòrça los bestials. Amb Olszewski. Perque pòt me passar una bona nòta. Bah, Alemanha. Per de, bon, allez. Continuam. Vòli plan demorar pichon tot ma vida. Bah, fa lo trajècte ambe Olszewski tot lo matin, hein. Es... Ai, ai, res pas. Bah, i dise Mathilde, perque la coneissi pas. Bah, cambiar d'ordinator.